Diabeł morski. Scenariusz: zdjęcia: muzyka: reżyseria: w filmie występuje wszystko zaczęło się u brzegów skalistego przylądka, gdzie po raz pierwszy pojawił się tajemniczy stwór z wielkimi żabimi oczami, przypominający człowieka pokrytego łuską. Rybacy nazwali go Diabłem Morskim. Pewnego razu jego ślady dostrzeżono u brzegów zatoki. Miejscowi są przekonani, że diabeł mknął nocą na delfinie i dołu w róg. W gazetach napisano, że to diabeł zatopił kuter Lucia, wciągnął do oceanu dwóch młodych mnichów i połknął nurkującego poławiacza pereł. Don Pedro? Diabeł morski znowu się pojawił. Bajki dla dzieci. Nie ma dymu bez ognia. Bzdury. Diabeł. Diabeł morski. Co się dzieje, darmozjady? Czemu nie pracujecie? Macie natychmiast zawracać. Diabeł. Co widziałeś? Diabła. Na własne oczy? Więc się z nim zapoznaj. Zaczyna bredzić. Ile ci jestem dłużny, Baltazarze? Żartujesz? To ja jestem ci winien pieniądze. To czemu twoja córka zachowuje się jak księżniczka? Jesteś dla Gutier najlepszą partią. Dlatego zaprosiłem ją na twój szkuner, byś mógł się trochę pozalecać. Zalecać? Ostatnio tylko tym się zajmuję.
Dlaczego nie zwracasz na mnie uwagi? Skąd ta myśl? Widziałam, jak wyrzucił pan Kristo za burtę. Może dla niektórych jestem surowy, ale dla ciebie... Kocham cię. Oddam ci wszystko. Pan nie daje niczego za darmo. Oto podziękowanie za moją opiekę. A nie mówiłam? Nie udawaj takiego niewiniątka. Co za charakterek? Papo, odeślij na brzeg moje rzeczy. Jak ci nie wstyd? Natychmiast wracaj. Trzeba ją zawrócić. Akula! Rekin! Gutierre! Gutierre! Pomagajcie! Na pomoc! Pomóżcie jej! Ale tam jest diabeł! To cud. Na własne oczy widziałem rekina. Wszyscy widzieliśmy. Ja również. Rozprułem go od ogona aż po łeb. Wszystko rozumiem, ale ja go nie kocham. Nic na to nie poradzę. Dodzinka.
Więc co z nami będzie? Wiesz, jakie mamy długi? Miej wzgląd na moją starość. Jak się czuje nasz drogi gość? Dziękuję. Ona chce powiedzieć coś ważnego. Ważne, prawda? Sam mu powiedz. Ogłoś całemu światu o zaręczynach. Zgodziła się. Za Gutierre. Za naszą rodzinę. Twoja córka tego nie pożałuje. Wiesz, że nie jestem biedny, ale wkrótce pomnożę swoje bogactwa. Wiesz, co wymyśliłem? Przezwonię darmozjadów i zatrudnię tylko jednego połowiacza pereł. Zgadnij kogo. Diabła morskiego. Jeszcze niedawno nie wierzyłeś w jego istnienie. Nadal nie wierzę w diabły. To tylko jakiś dziwny stwór. Widziałem go tak dobrze jak teraz ciebie. Gdzie? Nieważne gdzie. Widział. Jak się czujesz, panienko? Ja tak bałem się o ciebie. Bałem się o ciebie. Diabeł! Tam jest morski diabeł. Nad wodą, przy koficie. Zarzućcie sieci. Panie, nie będziemy łapać morskiego diabła. Dawać mi tu sieci. No dawaj! A może ciebie pomieliśmy? A może ci się przewidziało? Rozmawiałam z nim. Żwawo, obdartusy. Do roboty. Za schwytanie go dam każde pieniądze. Nie pożyleję nikakich pieniędzy. Chcecie stać moim kontrolerem? Chcesz zostać moim wspólnikiem? Da, no, mnie nie. Ale ja nie mam. Nieważne. Ja wam dążę. Pożyczę. I ty mnie pościcie. W końcu jesteś dla mnie teściem. Pojmajmy to krasawce rozsietanie. Złapiemy nasz okaz i się rozliczymy.
Jak zwykle odcięci od świata. Zapraszam, panie Olsen. Proszę tu zaczekać. Dawno pana nie widziałem. Trudno się z panem spotkać. Nic przed panem nie ukrywam. Niech pan wyrzuci te rygle i drzwi. Nie należy przesadzać z ochroną. Mam swoje powody. Dwadzieścia lat temu banda głupców zniszczyła moje laboratorium. Strzelali do mnie. Chyba nie postawił pan znaku równości pomiędzy tą bandą a resztą ludzkości. Pan jest przecież lekarzem. Jestem uczonym. To mój obowiązek. Drogi druk, mam do pana dwie sprawy, przyjacielu. Po pierwsze, co szanowny lekarz Salvador powie naszej gazecie o diable morskim? Diabły morskie nie istnieją. Czy to morskie, czy lądowe? To wszystko, co możecie wydrukować w swojej gazecie. A może to zwierzę niezbadane jeszcze przez uczonych? Na pewno jest pan głodny. Zapraszam na śniadanie. Tu go spotykają najczęściej. Rzuć kotwicę, Baltazar. Wyglądasz jak rasowy pirat. Takim nożem moi przodkowie rozpływali swoich prześladowców. Widziałem diabła i jego norę. Ciągnie się stąd, aż na ląd. Kto tam mieszka? Bóg. Nie czas na żarty, nie żartuj. Kulawym leczy nogi, a ślepym przywraca wzrok. Za to ze diabeł, a nad zatoką Bóg. Tam mieszka doktor Salvador, sławny medyk. Więc nie mamy tam czego szukać. Musimy zająć się tą norą. Prokurator przeczytał mój felieton i ukarał gazetę grzywną. A przecież nie mamy pieniędzy, bo piszemy dla biedoty. Nie pożyczyłby pan redakcji 10 tysięcy. Inaczej nas zamkną. Drogi Olsenie, dam co tylko pan zechce, ale redakcji ani grosza. Osobiście nic mi nie potrzeba. Znasz moje zasady. Nie mieszam się do polityki. Więc wszystko ma pozostać tak, jak jest? Biedakom należy pomóc. Ale zrobi to nie polityk, ani dziennikarz,
Tylko uczony. Tak? Czyli pan. Dokładnie. Zaprowadzę wszystkich biedaków do krainy szczęścia, gdzie nikt nie będzie ich gnębił. Czyli gdzie? Do raju? Czy na księżyc? Do oceanu. Tam na dnie oceanu. Na dnie oceanu nie ma ani biednych, ani bogatych. Wszyscy będą tam wolni i szczęśliwi. Republika to pieców? Zdradziłem panu wielką tajemnicę. Niech pan wyobrazi sobie ocean, wypełniony ludźmi, potrafiącymi oddychać w wodzie. To brzmi jak bajka. To nie bajka. Proszę za mną. Ichtander? Morski diabeł! Diabeł morski. Nie надо. Это мой сын. To mój syn, Ichtander. Pierwszy obywatel podwodnej republiki. Przebierz się i wracaj. Dobrze, ojcze. Zauważyłem, że od dzieciństwa cierpi na nieuleczalną chorobę płuc. By uratować chłopca, wszczepiłem mu skrzela młodego rekina. Operacja udała się. I właśnie wtedy zrodził się pomysł podwodnej republiki. Chylę czoło przed pańskimi zręcznymi palcami. Jednak podwodna republika to utopia. Nawet pod wodą wykształci się klasa bogatych i biednych. O tym czytałem już w waszej gazecie. Załóżmy, że wszczepi pan skrzela wszystkim chętnym. Jednak ludzie są tylko ludźmi. Będą tęsknić do lądu. Koniec dyskusji. Nie bój się, to przyjaciel. Powiedz, nie tęsknisz za lądem? Dowiedział się pan dziś dostatecznie dużo. I nikomu ani słowa. Przyniosłeś nie to, o co cię prosiłem.
A to na co? Przestań. Zachowujesz się jak dziecko. Zbytnio zwracasz na siebie uwagę. Nikt nie powinien o tobie wiedzieć. Zamiast tego piszą o tobie w gazetach. Wczoraj uratowałem dziewczynę. Zanęła. Widziała się? Chyba nie. Straciła przytomność. Jest piękna. Ale bardzo smutna. Chciałbym zobaczyć, jak się uśmiecha. Uporządkuj swoje notatki i kładź się spać. Chcę spać w morzu. Nie możesz przebywać zbyt długo w wodzie. To szkodzi twoim płucom. Nie jeden chciałby pójść na dno i pić tam czerwone wino, bo w oceanie nie ma trzeźwych i pijanych, tam każdemu jest wszystko jedno. Hej, marynarzu, zbyt długo pływałeś po morzu. Zdążyłam o tobie zapomnieć. Teraz wpadł mi w oko morski diabeł i do jego chcę kochać. I Thunder uciekł do miasta. Oprócz pana nikogo tam nie zna. Proszę go odszukać. W porządku. Wypływa rybak w daleką drogę i czule żegna się z żoną. Może odpocznie dopiero na pierwszystym dnie. Ostatni rzut okiem na brzeg, leniwie macha ręką.
Jeśli nie wróci do domu, to znaczy, że wchłonęło go morze. Bo lepiej leżeć w błękitnej mgle, niż męczyć się na okrutnej ziemi. Będzie szumieć woda, upłyną lata, a w białych obłokach skryją się czarne miasta. On mój naszol pokój, lepszy leżać w mgle, siedzieć w prochładnej mgle, czym mucza na surowej, żystokiej, проклятой земле. Будет шуметь вода, будут лететь года, и в белых туманах скроются черные города. Наплачет рыбачку пахничком, рыбак объяснить не смог, что плакать не надо, что выбрало душею из гордов. Пусть дети сердок его простят, путь у них такой. Если рыбак не пришел назад, он в море нашел покой. Лежать во мгле, синий прохладный мгле, чем мучиться на суровой, жестокой, проклятой земле. Выпей кофе! Ну, пей! Напейся кофе! Прошу тебя! Пожалуйста! Стой, куда же ты? Я там видел. Nie widziałeś chłopaka? Wyższy ode mnie, ciemne włosy i błękitne oczy. A jakie miał buty? Tego nie wiem. Trzymaj. Nie wiecie, kto chodzi. Bierzcie, co chcecie. Ryb starczy dla wszystkich. Nie wiecie, rybu! Nie wiecie! Co się dzieje z pejskiem? Co tu się dzieje? Ten wariat rozdał moje ryby. Ryb w oceanie starczy dla wszystkich. Zapłać mu. U was jest dzień. Masz pieniądze? Dzięki. Pieniądze? Tak, pieniądze. Ja nie znam. Nie wiem. To już co? I naprawdę jesteś szalony. Кажется, jest. Czy tyle wystarczy? Сумасшедший шалоны миллионер.
Macie wodę najsmaczniejszą w całym mieście. Jeszcze? Nie, dziękuję. Na mnie już czas. Znowu kłopoty? Zamknęli nas. Wokół same nieprzyjemności. Na dodatek zaginął mój przyjaciel. Całe miasto już przeszukałem. Wiesz co, Gutier? Dajcie mi waszą maszynę. Przeżyj mój samochód. Objadę całe miasto. Dawno już sprzedany. Zbyt rzadko nas pan odwiedza. Kiedyś wydawało mi się, że przebywam tu dość często. Nie wracajmy do tego. Posłuchaj. Chciałabym pomóc waszej gazecie. Dostałam gdzieś w prezencie perły. Wykorzystaj je. Dziękuję. Ojciec schował je do sejfu. Spotkajmy się jutro. Wybierasz się na festyn? Owszem. Z kim rozmawiałaś? Ze starym przyjacielem. Moja narzeczona powinna bardziej się szanować. Może powinniśmy wziąć drugą linię. Niech tylko wpadnie w sieci. Słucham. Dzień dobry. Jakie to dziwne miasto. Jacy dziwni ludzie w nim mieszkają. Czego sobie życzysz? Kim jesteś? Nie znasz mnie, ale ja raz cię spotkałem. Czym mogę służyć? Zaczekaj. Przyszedłem powiedzieć, że cię kocham. Czy to miłość od pierwszego wejrzenia? A istnieje jakaś inna? Kolejny stary przyjaciel? Moja droga, ojciec cię wzywa. Puść ją. Ona nie chce z tobą iść. Nie widzisz? Zjeżdżaj stąd. To jego dom? Więc nigdzie nie pójdziesz. Właśnie, że pójdziesz. Chodźmy stąd. Policja! Tak. Idź sobie stąd. Uciekaj. To przez ciebie. Jesteś źródłem moich nieszczęść. Thank you.
To cud, że wróciłeś cały i zdrów. Dziś znowu muszę wyjść na brzeg. Zrozum, że nie bez przyczyny ukrywałem cię przed ludźmi. Jesteś od nich szczęśliwszy. Jesteś panem oceanu. Nie chcę mieszkać pośród ryb. Umrę tam z żalu. Dlaczego oddarłeś mnie z człowieczeństwa? Nie mów tak. Jesteś człowiekiem. Skoro tak, to mam prawo się zakochać. No co, idź? Przynajmniej wyjdź od strony morza. Tylko płynie morzem. Tak będzie bezpieczniej. Dziękuję, ojcze. Będę ostrożny. Ciągnijcie na moją komendę. Bądźcie czujni. Szybciej. Jeszcze. Mocniej. Daj, szybciej. Strzelajcie. Nie strzelajcie. Nie strzelajcie. Niech was diabli porwą. Mówiłem, by się ci upleść z grubszej liny. Sam go zrobię. Ależ Don Pedro, czas się rozliczyć. Ile jesteś mi winien? Przecież jestem twoim prawie teściem. Z tym ślubem też wodzisz mnie za nos. Odbędzie się w sobotę. Przysięgam. Już idę, ojcze. Zaczekaj. Powiedziałem Don Pedro, że w sobotę odbędzie się wasz ślub. Być może nigdy do niego nie dojdzie. Dałem słowo. Mam zobowiązanie. Pamiętam. Bądź rozsądny. Sprzedajmy nasze perły. Będziemy mieć pieniądze na posag. Perły? Nie mamy żadnych pereł.
друг еще не пришел? Твой приятель еще не пришел? Как хорошо, что вас тогда не было. Добре, что тебя не звали. Dawniej było mi dobrze tylko w morzu. A teraz mi chorobę. Teraz mogę żyć tylko przy tobie. Wy tak walicie. Mówi, że jakbyśmy znali się od bardzo dawna. Z wami uczyń dawno znaku. A ja już nie znam. Nawet nie wiem, jak się nazywasz. Mnie zowód Ich Thunder. A mnie Gutierre. A ja Gutierre. Gutierre. Zatańczymy, Gutierre? Nie. Czemu nie? Dlaczego nie? Co ty nabiał? Coś ty narobił. Słuchajcie, żemciuch! W woreczku są perły. Żemciuch? Perły? Żemciuch upada w wodę. Pamiętacie, że perły upadną w wodę. I stańcie za nim. To jest całe głowina. U, stańcie za ten! A pokaźcie, co ty jest? Zbyt głęboko. Gdzie ten chłopak zeskoczył jako pierwszy? Sama go szukaj. Wydawało mi się, że byłeś pod wodą całą wieczność. Спасибо. Dziękuję. Спасибо. Вы моряк? Jesteś marynarzem? Мне нельзя говорить. Nie wolno mi o tym rozmawiać. Не обижайся. Wybacz. Опять чудеса. Znowu cuda. Gutierre! Gutierre? Сейчас! Zaraz. Пойдемте. Chodź. Я не пойду. Nie mogę. Почему? Он Dlaczego? Любит тебя. On cię kocha. Kto to wam skazał? Kto tak powiedział? Ja widzę, jak on widziałem, jak na ciebie patrzy. Ja przyjdę zawtór. Przyjdę jutro, kiedy będziesz sama.
Z kim rozmawiałaś? Z bardzo miłym człowiekiem. Skąd się tu wziął? Chyba prosto z nieba. O mnie nigdy tak nie powiedziałaś. Wiem. Oho! Lombardzie, oczy wyjdą wszystkim na wierzch. Za miesiąc zwrócę dług. Dziękuję, Gutierre. Mam wrażenie, że już cię gdzieś widziałam. Może we śnie? Jednak od kiedy cię poznałam, zaczęłam bać się morza. Morze nie trzeba bać. Niepotrzebnie. Ono dobre. Morze jest dobre. Gdy na powierzchni szaleje sztorm, przy dnie panuje cisza i spokój. Ich Thunder? Thank you.
Вот смотри. Споешь. Боже, как красиво. Какие пенки. Возьми это тебе. Да, что для тебя? Мне? Для меня? Уберите. Забей что. А то вы пошли. Не, а то еще покутим. Почему? Возьми это. Для чего там твои? Я не могу. Не могу их принять. Возьми. Вещь. Нет. Не. Послушайте, Инстанда! Зачем вам блестеть? Зачем вжитилась первый до моря? Я хотела дать тебе жизнь. Хотела дать тебе жизнь. А ты не взяла даже. А ты не приявилась такого дробязку. Значит, ты не веришь в мою любовь. Значит, же не веришь в мою милость. Значит, ты сама меня не любишь. Не кохаешь меня. Послушай. Послухай. На субботу назначена. Суббота может быть еще мой шлюб. Но ее не будет. Ale do niego nie dojdzie, ponieważ poznałam ciebie. Ponieważ. Zyma, skryj! Wam tam! Szybciej, to on. Pokaż ręce. Ręce przed siebie. Вот tak. Za co? Za co? За то, что он чуть не убил за меня. За то, что он мало мне не забил. Говори, где жили? Ну, где нашийник? Это не его вина. Ничего не украл. Идемо. Кончено. Камень на дно. Пошел на дно, как камень. Będziemy mieszkać za miastem, w mojej winie. Na starość będę wylegiwać się na trawce. Na pewno nie w mojej winie. Wypiszę ci czek. Jak mogłaś się na to zgodzić? Teraz jest mi wszystko jedno. Ojciec ma długi. Kup nową sieć. Postawcie ją przeciw nory. Zarzućcie ją przy jego noże i pilnujcie jej. Всего хорошего. Powodzenia. Nowa właścicielka winni Dolores. Muszę się z nią zobaczyć. Masz zbyt krótką pamięć. I tak się z nią zobaczę.
A co ty zysz? Znowu przyszedłeś? Zamknęła się na klucz. Była moja dwierz. Wyważ drzwi. Bądź silny. Bądź mężczyzną. No. Co z niej chcesz? Dlaczego tak się z nią cackasz? Nie lubię jej. Kocham ją. Śpisz, i jak pies, śpisz u jej progu. Szmata. Gutier? Porozmawiaj ze mną. O co chodzi? Złapałeś diabła? Nie. Więc co tu robisz? Kto pilnuje sieci? Nie ma żadnych sieci. A gdzie pieniądze? Zniknęły. Przepiłeś? Chcę się widzieć z córką. Trzymasz ją pod kluczem? Obraziłeś mnie, Don Pedro. Bóg mi świadkiem. Chciałem uczynić Gutier bogatą i szczęśliwą. Nie pozwolę jej męczyć. To ona mnie zamęcza. Zabieraj się stąd. Wyrzuć go za bramę i nigdy więcej nie wpuszczaj. Zostaw mnie. Śpisz, Gutier? Nie bój się, to ja. Boże mój, ja myślałam, że utonąłem. Myślałam, że się utopiłeś. Przed tobą zamknęła drzwi, a dla innych otworzyła okno. Myślałam, że się utopiłeś. Po prostu potrafię oddychać pod wodą. Ludzie przezwali mnie diabłem morskim. Jednak jestem człowiekiem. Moim ojcem jest doktor Salvador. Wybacz, że mówię to dopiero teraz. Cieszę się, że żyjesz. Dlaczego wyszłaś za mąż? Nie, bo wszystko równo. Don Pedro uratował mnie przed rekinem. To ja cię uratowałem. I milczałeś? Coś ty narobił. Jeszcze nie jest za późno. Teraz nikomu cię nie oddam. Uciekajmy.
газету! Хлопче, дай мне газету. Мальчик! Поди сюда. Подойди, хлопче. Отнеси это в редакцию. Занеси это в редакцию Ольсена. Бегни. Czas na kąpiel. Przynieś mi piękny sznur. Nie będę cię więził całą wieczność. Jednak zrozum, wydałem kupę pieniędzy na sieci i złapki. Musi mi się to jakoś zwrócić. Przynieś mi perły, a będziesz wolny. Naprawdę mnie wypuści? Słowo honoru. Tyle fereł w 40 minut. Zuch, chłopak, wracaj do wody. Dałeś słowo. Udusiłbym cię gołymi rękami, gdybyś nie był niepotrzebny. Marsz do wody. Róbcie co chcecie, ale nie wejdę więcej do wody. A tego kosztowałeś? Bijcie, dopóki nie zmądrzeje. Płynie w naszą stronę łódź podwodna. Kogo diabli niosą? Bosmanie? Przywiąż te żaby do kotwicy i na dno z nią. Niegodziwcy, puśćcie go. Macie broń? To działo harpunnicze. Ma zasięg 100 metrów. Kiepsko. Hello, kapitanie? Na pana szkunerze znajduje się syn doktora Salvadora. Proszę go wypuścić. Nikogo tu nie ma. To jest automatyczne działo. Pierwsza salwa rozniesie waszą łupinę w drzazgi. Rzućcie broń. Liczę do dwóch. Raz. Jeden. Dwa. Podać śrubku. Bodujcie szalupę. Na szkunerze jest mój syn. Mówiłem, że nikogo tu nie ma. Słowo honoru. Przywiązali go do kotwicy. Niech ją podniosą. Każ podnieść kotwicę. Inaczej zaczniemy strzelać. Ej! Na lewiotkę! Podnieść kotwicę. Podniać jakar.
это и есть та девушка? То есть та девчина? Да, отец. Так, ойча. Отец! Я без нее не поеду! Нигде еще без нее не руша. Откройте каюту! Отпирать каюта. Но ее этого не увидите. Ей не забежите, то моя жена. Сейчас мы ничего не можем сделать. Теraz nic nie możemy zrobić. Закон против нас. Mamy przeciwko sobie prawo. Пойдем. Эй! Держите на память! To na pamiątkę. Nie możemy tu pozostać. Uciekniemy z ich tantrem. Zaczniemy wszystko od początku. Niełatwo jest utworzyć podwodną republikę. Moje plany pokrzyżował przypadek. Trudno się ustrzec z takich złoczyńców jak Surita. Na jego miejsce pojawią się następni. Trudno uwierzyć, że pana genialne ręce nie przyniosą nikomu pożytku. Wszystko będzie dobrze. Doktorze, policja. Uciekaj. Mnie niczego nie zrobią. Doktorze, jest pan aresztowany. To ty jesteś ich Thunder? Również jesteś aresztowany. Kogo złapaliście? Salvadora i jego syna. A gdzie widzisz syna? To dziennikarz Olsen. Dlaczego nic pan nie powiedział? I tak, nikt by nie uwierzył. Jestem podobny do doktora. Cisza. Jeszcze przyjdzie pańska kolej. Jeśli o mnie chodzi, nie śpieszę się. Teraz mi nie uciekniesz. Doktor Salvador za klatkami. Diabeł morski aresztowany. Piracki napad na szkuner Melbuza. Pedro Turita oskarża. Panie doktorze? Wy mnie nie pamiętacie, господин доктор? Pamięta mnie pan? Nie. A ja na zawsze pana zapamiętam. Urarował pan mojego syna. Ach,
Ach tak. No i co że? Carlos? Doktor na gościa. Nie miło mi tu pana widzieć. I to w takim stanie. Jeśli pan pozwoli, czym mogę służyć? Chcę zwrócić panu wolność, laboratorium, pieniądze i sławę. Pan? Dokładnie. Uwolnię pana w zamian za setki, tysiące takich ichtandrów. Razem zawojujemy ocean. Zostaniemy najbogatsi na świecie. Tylko pan i ja. Precz. Spokojnie. Tylko spokojnie. Nie zabywajcie, że od mojego słowa zależy wasze życie. Proszę nie zapominać, że od mojej opinii zależy życie pańskie i pańskiego syna. Obydwaj zgniecie w więzieniu. Gajdziaj! Szubrawiec. Nie gajdziaj! Daremny krzyk. Nie ma pan innego wyjścia. Nie boicie się, doktor. Ja pomogę. Proszę się nie bać, pomogę panu. Powiedział pan, że uratowałem pańskiego syna. Teraz niech pan uratuje mojego. A pan? Nie wywiozę obydwu naraz. Jestem już stary. Mogę umrzeć gdziekolwiek. Jak pan chce. Ma pan w mieście jakichś przyjaciół? Owszem. Kto tam? To ja. Uciekaj, ojcze. Zaczekaj na mnie w domu. Don Pedro jeszcze nie zasnął. Otwieraj. Mam list od Olsena. Co się stało? Jutro odsyłam ichtandra do Australii. Czy chcesz z nim wyjechać? To znaczy, że ma uciec z więzienia, a moja żona wraz z nim. Policja? Błagam cię na kolanach. Policja? Policja? Kto wzywał policję? Odpowiadajcie. Kto wzywał policję? Alo? Alo? Policja. Przyjeżdżajcie. Przyjedźcie do willi Dolores. Zabiłem człowieka. Otwieraj. Uciekaj stąd. Od Olsena. A co z tobą, ojcze? Mam tu coś do zrobienia. Brama. Gmach więzienia. Przejdziemy tędy. Tu zaparkujemy samochód. Jasne. Rozumiem.
czyli punkt 9. Synchronizujmy zegarki. Doktorze, zabieram go. Możecie się pożegnać. Wychodź. No? Ojcze. Ojciec, oni ciebie trzymali. Cały czas trzymali cię w wodzie? Da. Tak. Niegodziwcy. Zabili cię. Pogubili. Prosi mnie. Ja chciałem. Wybacz, że chciałem uczynić cię najszczęśliwszym z ludzi. A zamiast tego zamieniłem twoje życie w piekło. Wybacz i żegnaj. A ty? Co będzie z tobą? Żegnaj. Już czas. Пропуск. Пропуск, да? Приезжай. Прошу ехать. Nie zakrywaj warunków! Nie zamykaj bramy. Rozładuję wóz i zaraz wracam. Co to za samochód? Nie wypisywałem przepustki. Biegnij do samochodu. Tam już na ciebie czekają. Nie tracicie czasu, nie biegnijcie. Ogłoś alarm. Ja umieram. Jesteś ranny? Nie potrafię żyć bez wody.
Chyba im uciekliśmy. Что с ним? Что с ним? Что с ним? Ну говорите. Ну. Он умер. Чи он не жив? Жив. Ale stało się z nim coś okropnego. Ichtiander nie potrafi już oddychać płucami. Teraz może jedynie żyć w wodzie. To już koniec. Nie wolno mi było cię kochać. A jednak się zakochałem. Odbierano mi ciebie, ale cię odnajdywałem. Dzisiaj nikt nam już nie przeszkadza. A ja muszę się z tobą pożegnać. Zawsze będę tęsknił za lądem. Zawsze będę o tobie pamiętać. Jeszcze będziesz szczęśliwa. Tego właśnie ci życzę. Musimy się śpieszyć. Obiecuję, że zrobię wszystko, by uwolnić twego ojca. Dziękuję. Żegnaj. Piotr Borowiec.